Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ngaq siq bala ngaq nan mae. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, Miqyaer dawqkawq dzardziv dziv-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Yeqlaqmir sanqbof yawhuiq 15 yawzaq 15-anr nae 21-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Khoerngae, ngar heulof-aer aer-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr siqnya luf mae. Ngaq-anr noeqkeuv-awr cawba naeqlaf-awq. Ngaq-anr khaeqnaeq khavnaeq laf-eu tsawrhaq deuq khoertav lafpov bi povkhof naeqlaf-awq. Ngaq-anr bisaef lar gar keuvni aqyawfmaf-anr nawr taq or-of naeq. Nawq-euq gharduq ngar dawqdoer yadaq luf gar taqngaer naeqlaf-a. Nawr ngaq-anr dawq ngaeqcawq le ngae, yawqdawq navluf ngar narhaq-euq ma. Baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, ngar nawq-euq zaq pyeuf-awr, nawq-euq dawq baqdanae ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq byan-euq ma. Ngar aqcawq naeq-aer uir uir-aer laqkhaq caer-eu lafkhoer aryamq maqbi jir haw-a. Nawq-euq dawq-anr narhaq geuf-eu lafkhoer yawqhar yawqha jawr-awr, nuima paer paer shaq-eu ma. Aqjeq mirnae ngaq-euq shaqzanq maqjir ta. Aqjeq mirnae ngaq-euq nargawr taqler-eu maqbaw ta. Jawrlav yamq-anr gui-ir-eu lawrgawv lof-aer, nawr ngaq-anr bishaq-eu ghae te lor. Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr heulof-aer paraer-eu mae. Nawr ngar jawrgar ghofkhof lar nar, nawq-anr ngar par hageuf-awr, ngaq-euq gar parbi mr ma. Gardanr maqtsoeq-eu dawq ngaeq ngaeq-aer maqjawr ni, arpoeq khav-eu dawq ngaeq par nar, ngaq-euq gharduq ngaeqdan-eu ghaq parbi geuf ma. Khoerlof-aer janr nar, mirkhanqzaq deuq nawr jawrgar ghoflar taef-a. Aqyawfmaf jawrgar nawr ir-eu maqloq-a. Aqyawfmaf-euq maeqshi marjawv ni ghae-eu guiqshuir nae martaq-euq meuq meuq lanr lof-aer nawr zif taef-a. Aqyawfmaf nawq-anr guirdeuv khawf, nawq-anr maqghaq lar-a. Nawq naeq-aer ngar jawr-awr, nawq-anr hawteq hawpir naeq ma. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq yawhaiq deuq-euq baoq uqmov nawq-anr ngar kakhof ma laer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar aer-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Sanqpaq Yaqkov-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr bif-eu Jarlif pardmq yurdov-euq mae laer tsawrmyanr dov-eu mae. Aerkhawf, Jarlif khoerdmq yadov-euq aryamq-anr guiqlanq shardawq pardmq yadov-euq gharduq anaeq-euq mae. Iqnan keuvni zmqluf-eu guiqlanq shar-eu hawr-eu uqduq tanq-eu sheuqmaeq-eu pardmq khoerdmq lafkhoer, zanqler paq-aer ghae-eu Jarlif-anr dzawgeuf-eu guiqlanq shardawq tiqbymr anr-eu mae. Ngamaf bi dzawgeuf-eu gharduq muiq-eu shawr-eu Jarlif bi bofdov-eu guiqlanq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, dawqkawq khoerdeuq-anr ngamaf narhaq geufni, noeqtaq ni, dzawgeuf ni, nuima lafkhoer dzardziv dziv ni cawba naeqlaf-awr, nuima ghawqmanrni taq-euq lafkhoer hawr-eu nawq-euq dawq nae nuisar bi of laf-euq lafkhoer, mqmaq maqbyav zarzir yadaef ni noeqtmq-eu jeq-anr ngamaf byartawf-awr zifdan ni byarcuf taqnya ni cawba naeqlaf-a. Khoer maeqhu ghawqmya yarkhof-anr Shanqtsuv Yeqlaqmir aqdui-euq nuima lafkhoer Jarlif nae bi lavsav-eu garkawv jamaeq-eu mae. Nawr ngaq-anr dawq ngaeqcawq le ngae, yawqdawq navluf ngar narhaq-euq ma. Baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, ngar nawq-euq zaq pyeuf-awr, nawq-euq dawq baqdanae ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq byan-eu ma. Aqdui Jarlif tiqdeuv-anr guiqlanq shar-awr, nafsuir ni sharnoeq-eu lafkhoer gui-eu, noeqtaq-eu, dzawgeuf-eu, hawr-eu nuima lafkhoer dzardziv dziv-eu lafkhoer, Miqyaer dawqkawq-anr nuima lafkhoer dzaw anr-eu mae. Iqnan Jarlif-anr nawq-euq nuima lafkhoer zmq ghaenya-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer cawba lafni guiqlanq shar-awq. Miqyaer dawqkawq-eu shaqjir hawr-eu mawrnoer aqcoer-anr aryamq yur-awr sharnoeq-awq. Nawr nawq-euq nuima-anr ciqcurni lavsav taq ngae, Jarlif pardmq-anr ghoe-awr Miqyaer nawq-anr aqyawf-euq garkawv maeqnaeq laf taef-a. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq yawsanrkhof-anr ngar sharnoeq-awr, nawq-euq garma-anr sharsawr-eu ma. Nawq-euq zanrdawq-anr ngar nuikhanr shir-eu ma. Nawq-euq dawq-anr ngar maqngaer. Nawq-euq zanrdawq khofdawq-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq-anr mawrnya ni ngaq-euq myavnuiv-anr pannaeq laf-a. Sanqbof tiqdeuq nav yakuir haw-awr, tiqdeuq nav yamyof anr-eu mae. Ghawqmymr-awr, ghofnmr-awr dzaq anr nya-eu sanqbof yawqtsuif mae. Nymr aqyawf sarkar paqlaq luf-awr,